Kubibona ni kimwe. Aha twese turi hano dushobora kuba dufite imitwe turana vyiko birangirika, vyapfuye, bigeza ahanyerera, bigeza ahatemba, ariko ukabiraba navyo bikakuraba. Vuga ngo ubushobozi. Ukabiraba mukora ntaco uri bubikoreko, biriko birakujana, ubibona neza, amaso abibona, ugaca uvyita amazina, ukavyambika impuzu ngo nango nibisanzwe. Ijambo ribi ngo nariyakiriye. Iyo ico kintu cabaye kinini, umuntu wese vyanse, umuntu wese vyacuramye, umuntu wese vyabaye ukuntu, uza wumva iryo jambo ngo nariyakiriye. Bakore, reka abatazi Imana biyakire, hapana mwebwe. Usha kwibaza Imana dutarikira ibiganza ku murango no mw'ijoro, ikakubona uhagaze mu bwiza bwayo, ukava ngo nariyakiriye. Imana ivuga, Imana ikora, Imana ushobora guhamagara ikagira icyo ibivuze ko wariyakiriye.